Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya Mongolbar, 5 tarík, 8 mac, 2025-or hóboror surhí. Arkan State or bútore asóde endilla Rohingya ókkolor edde Mog bagi e terrorist ókkolor ferecanir hóbor. Folostinor Gazat mazé zalem Israilor fous ókkolor torfóttu arekbar hámela gorónor zoriya óitto no zon Folostini cóhid óiye dé edde ar Abdur Rohim hóde fua íbaré Gazat mazé maa bafor torfóttu becá-becí tuadde yíanor hóbor. Bormar Arkan State or bútore asóde Butidong cóorót Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu 585 zonor uore foijjonto Rohingya ókkoloré mari félaiyé dé endilla lac ókkolor añddi ókkol Rohingyaye lot faiyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkole Arkanor 14 wán cóoróre kobza gorí loi félaiyé dé cóor íinoré wafes loi zaibolla bóli endilla cóor íinot mazé Bormar zalem military councilor dhái ókkolor torfóttu 2008-or kanun loiyóre endilla uoror laine pelin loi edde, fanir laine buth ókkol loiyóre edde, endilla aró meçir laine Arkan State or bútore Mogor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkol loi hámela gorí zaibolla bóli toiyari loiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehóno thaimot mazé oinno mikkáttu Arkan State or Mongdo cóorór elakat mazé endilla Mog bagi e terrorist ókkole oinno oinno zaga ókkolottu Mogor fous ókkol loi zai rakédde yíanor fúañtiyene aró endilla ehóno thaimot mazé Mog pablik ókkol nizor nizor foranoré basaibólla bóli oinno oinno zaga ókkolot mazé daizar goi dé yíanor fúañtiyene endilla aró Arkan State or bútore asé dé Rohingya ókkololla bóli becá-becí luksán óibo dé yíanolla kessú Rohingya Mog bagit mazé sóiyit Mog bagit mazé asé dé endilla military ókkolor torfóttu Arkan State or bútore asé dé Rohingya ókkoloré húciyari diyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla Arkan State or bútore asé dé Rohingya ókkolor torfóttu dec bidecót asé dé Musolman ókkoloré dua goríbolla bóli Arkan Rohingyar torfóttu Arkan Rohingya Television News TV t mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ehóno thaimot mazé Bormar military ókkole hámela goríbo dé íbat mazé Rohingya ókkolor uore yó becá-becí muckilot edde mora háibo dé yíano Arkan State or riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Borma Arkan State or riport. Folostinot mazé goto háliya yó arekbar zalem Israilor fous ókkolor torfóttu hámela gorónor zoriya beggúlonge 41 zon Gazar manúic cóhid óiye dé yíanor fúañtiyene aró endilla Israilor torfóttu din bodin hámela gorónor zoriya endilla Gazar manúic ókkolottún faní ókkol faite becá-becí hoctho ór bóli hoiyé dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endilla Abdur Rohim hóde fua íbaré Gazat mazé maa bafe becá-becí tuadde yíanor fúañtiyene aró endilla fua íbar maaye Al Jazeera midiyat mazé tuwai nofare hoiyé dé yíano becá-becí sogór faní ókkol félaiyóre ferecanir sáñte riport goijjé dé yíanor fúañtiyaní aró endilla Gazar Humanitarian Foundationor torfóttu hoiyé dé Abdur Rohim hoóde fua íba cóhid óiye en hoiyóre leikké dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endilla goto háliya arek bar Falastinor Gazat mazé cóhid óiye dé éçe bútore 41 zon manúic biyaram óiyoré duk fadde endilla manúic sóho biyággulonge 79 zon manúic cóhid óiye dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Falastinor Gazar ferecanir riport. Bormar Arkan estetor Butidong cóoror bútore asé dé Tengcugong hoóde fara yíanot mazé goto 2024or Me macór 7 tarikór din binná 4 bazé Butidong cóoror Tengcugong hoóde fara yíanor Rohingya ókkolore endilla Mog bagi e terrorist ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái e terrorist ókkole operation solaiyé dé íbat mazé 585 zonor uore foijjonto Rohingya ókkolor mara lac edde endilla hañddi gúra ókkol lot faiyé dé yíanor fúañtiyaní aró endilla Butidong townor bútottu ekzon Rohingyaye deikké dé mozin becbák burá manúic edde hámilawala maiyafuain aró endilla oinno oinno manúic ókkol mara háiye dé yíano Butidongor torfóttu ekzon Rohingyaye ferecanir sáñte Arkan Rohingya Television News TVt mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyaní aró endilla manúic únore Mog bagi e terrorist ókkole dhoilla bodhoilla zulum ottasar edde uinot fura di mari félaiyé dé endilla fotór sabut faiyé dé edde endilla suk dehá deikké dé endilla manúic ókkolor sabut asé hoiyé dé yíanor fúañtiyaní aró endilla suk dehá deikké dé manúicor huá mozin Mog bagi e terrorist ókkole operation solaiyóre mari félaiyé hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla zale Mog bagi e terrorist ókkole 585 zonor uore foijjonto Rohingya mari félaiyé dé ínore cufai rakíbolla buli kucíc goríleyó fura di mari félaiyé dé endilla añddi gúra ókkol cufai rakí nofaré dé yíanor fúañtiyaní aró endilla sabut ókkol ín loiyóre Rohingya ókkolor torfóttu dec bidecót insáf di zaibolla buli toiyari loiyé dé yíanor fúañtiyaní aró endilla Mog bagi e terrorist ókkolore yó sáza di zaibolla buli Rohingyar murubbi ókkolor torfóttu ICC te edde duniyar hañsé aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan estetor Butidongor cóoror riport. Hóbor sóiya fúnoya like, comment, share ar subscribe goróya onorá biyággulore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.